Noj qab nyob zoo txog rau cov mloog, cov niam cov txiv sawv daws. Los sib ntsib nyob rau hnub no yog hnub tim 23 lub 9 hli ntuj 2018 thiab. Yog li ntawd kuv coj ib qho xov xwm los mus tham me ntsis rau sawv daws tau paub txog ntawm lub teb chaws Iran. Nyob rau hnub tim 22 lub 9 hli ntuj 2018 nag hmo dhau los ntawd, tau muaj ib qho xov xwm kub kawg uas yog tau muaj kev sib tua muaj ceem kawg nkaus nyob rau sab teb chaws Iran. Mas yog uas hnub tim 22 lub 9 hli ntuj 2018 dhau los no mas nyob rau teb chaws Iran ntawd, lawv tab tom teeb tsa ib lub koob tsheej los mus ua kev zoo siab nco txog lawv txoj kev muaj yeej tau 38 lub xyoos. Tab sis hmoov tsis zoo, tau muaj uas ib co neeg tawm tsam lawv, yog li ntawd cov neeg tawm tsam ntawd thiaj li tuaj tua lawv, ua rau lawv ntog pawg lug nyob rau ntawm thaj chaw ntawd li qhov peb pom cov duab ntawm no. Yog ib qho uas muaj ceem kawg nkaus li thiab. Mas ua rau cov niam txiv pej xeem tuaj mus saib kev uas zoo siab uas yog lawv tau teeb tsa lub koob tsheej zaum no raug tua tuag lawm yog 38 leej nyob rau sab teb chaws Iran ntawd. Ces pom tau hais tias zaum no ib zaum uas yog lawv sib tua muaj ceem kawg nkaus li thiab. Qhov peb pom cov duab ntawm no, ua rau lawv tuaj ces cov uas tub pej xeem uas yog lawv nkag tuaj mus pab mus tua ntawm no ces ntog pawg lug li no xwb na, nco pawg lug xwb, tsis ib qho me me kiag, ib qho txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Qhov no yog ib qho uas nyuam qhuav tshwm sim nyob rau li hnub tim 22 no, uas yog tias Iran no tau sib tua. Qhov xov xwm ntawm no yog kuj yog ib qho kub kawg nkaus nyob rau sab teb chaws Iran ntawd tau muaj kev sib tua nyob rau zaum no thiab, uas yog tau muaj lawv luab phom nws neeg tuag pawg lug ntog pawg lug 38 leej nkaus, ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Es ces tom ntej no mus seb lawv ho muab xov xwm coj los mus qhia tham me ntsis rau li cas rau sawv daws paub thiab. Es seb tom ntej no lub teb chaws no ho yuav muaj kev uas txawv txav txuas ntxiv li cas thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Ces hnub no kuv coj peb tuaj mus tham me ntsis ib qho lus lus me me li no xwb, es zoo siab ntau peb mam rov qab sib ntsib dua.